Hare Krishna, Ujjwala Gopi. Is it tonight class confirmed? Yes, Mataji, Maharaj has said yes. And then he also mentioned, yes, I got the reply, yes. Okay. Nitai Prabhu said maybe he would translate, but he hasn't appeared yet. Okay, Maharaj is online and I already sent the link. Okay, so we start with chant. Okay? なんか、キショーリー、なんか、ハウってるっていうか、ダブルになってるけど、そっちじゃない？私、こっちは、あれしてるけど、これ、だって、あれにしてるよ。ハレクシナ、ハレクシナ。ハレクシナ、これで OK?OK。ちょっとわかんないからこれにしておきます。Thank you. じゃあちょっと唱えます。キショーリー、これまたわかんない。どうしてこれなの？OK。OK。ハレクリシナ、タパさん。つながったYashodanandana Vajajana Jaya Jada Vada Prabhupada Jaya Jaya Prabhupada Guru Maharaj, Hare Krishna Guru Maharaj, please accept our humble obeisances. Okay, now when you were chanting, it kept breaking up. I don't know why. It was crackling a lot. I don't know whose connection is. Wait a minute.
We'll try now. It sounds okay, but したかな。勝利。こっちのカメラオフにすると両方つくか、両方消えるかどっちかなんだけど。これをね、これ両方でしょね。だからこっちをオフにしようとすると、こっちのオフになる。どうしてだろう。だってこっちがオフになってない。あ、そうなのこれ了解？二階さん、今日って通訳お願いできますか？僕はやりますけど、ヘルプお願いします。はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。じゃあ、ま you're ずさん gonna は have to tell me you're gonna have to tell me the verse and everything. I know it's 10th canto. Gurumaj, are you going to give a Srimad Bhagavatam class? Well, that's what Ujjwala just asked me. I don't know. What class do you want? Oh, I didn't know. Last time you talked to us about the Bhakti Siddhanta. No. 違う。なんだっけ。ルーパゴスワミのサナタナゴスワミ。It was a day. Oh, I didn't know that. Well, today is Lokanath Das Goswami's disappearance day. Okay. So that's always a good day, a good topic. I already gave a couple classes. Hi. Yes, please. Okay. Na Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunivari Paschacha Desa Tarine Vansha Rubius Cha Kripa Sindhu Bhya Patitanam Pavanebhyo Krishna Vebhyo Namah Namo Mahavadhanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya. Okay, today is the disappearance day of Lokanath Das Goswami. 今日はロカナタダ Associate of お去りになった日です。 He's intimate associate of Lord Chaitanya. チャイタニアの親密な交際者でした。 And the initiating guru of Narottam Das Thakur, so that's his special. 特に特別なグルがいました。その方はナロタマダース・ゴスワミです。 So he was older than the other Goswamis, or he knew Lord Chaitanya first. He knew Lord Chaitanya in Navadvip when he was still Nimai Pandit. 彼は最も年長のゴスワミの一人でした。で、ナバドリパにチャイタニアが生まれになることをご存知でした。
ってる。And Lord Chaitanya told him even at that time, you go to Vrindavan でその時にチャイタニアから命じられたのは、あ and なたはブリンダバンに行きなさいと言われました。look for the lost places of pilgrimage. その聖地に行きなさいと。Not pilgrimage, Krishna's pastime. Because Vrindavan had been covered over after 5,000 years. ああ People didn't know, 5000 you 年 know, where 年前はブリンダバンは埋もれていたわけですが、そこではクリシュナの娯楽があった場所です。そういう聖地でした。So he was very attached to Nimai, and he started thinking how sad everybody would be if Lord Chaitanya took sannyas. ちゃんと彼は、ロカナタゴスワミは、2枚にとても執着していました。Because Lord Chaitanya had especially beautiful hair. チャイタニアの特徴は特に美しい髪の毛です。So he thought but then also he would never come back to Navadvip. So he was thinking everybody would be so sad, and he started crying. And そして、同時にチャイタニアはナバルイプに決して帰らないということで、皆さんはとても悲しみました。then his friend Bugarba, he saw that and he said, I'll go with you to Vrindavan. And then he felt better. So they actually went to Vrindavan. で、友人のガルバさんが一緒にブリンダバン行こうよということで、行って、その悲しみから結構救われました。So they were the first ones to go there by Lord Chaitanya's order. And they found many of, Leela stans, Krishna's places of the Leelas. チャイタニアの命令を初めて実行した方々で、そのリラのあった場所を発掘した人たちです。I didn't see any information about what they found, but どういうところを発見したのかっていうのはちょっと定かではありません。then Rupa and Sanatan came. その後ルーパ・サナタナがやってきました。And they carried on. Lokanath was extremely renounced. He just wandered around Vrindavan, all of Braj, didn't have a place to stay, didn't care about anything. ルーパ・サナタはその命令を実行した人たちで、ロカナタ・スワミは特にそのゴスワミの中でも利欲の一番している人です。We have a picture of him if somebody can give the screen share. I don't know who's in charge of it. 写真をシェアしたいと思います。One time he found one area and it was extremely beautiful. I can't imagine, like sometimes even now in Vrindavan, we get to some forest, remote place, it's so beautiful. ある日、ルーパ・サナタナですかは、その美しい、とても、美しすぎる森を見つけて、それはブリンダーバンの森でした。But at that time, there were every kind of bird in the universe and every kind of flower. And he just stayed in this one place for a while. で、その時は鳥とか森とか、花とか、美しいものが存在していた。And he was thinking how much he'd like to serve Radha and Krishna. どれぐらいラーダ・クリシュナに自分は使えられるんだろうと、考えました。And then he found a deity in the pond or something. で、彼はご神体を発見しました。
a beautiful small deity of Krishna. まあ、美しい小型のクリシュナのご神体。But not, I mean, so he was thinking, how can I work? I don't want to take the deity because I'm traveling, I can't worship properly. まあ、その時考えたんですが、私はこのご神体を持ち歩くことはできないと、旅ばっかりしているので、ちゃんと崇拝できないからと言いました。But the deity talked to him, said, I'm hungry, cook something for me. まあ、そのご神体が二人に語りかけました。私はお腹が空いているよ。And so he cooked and offered and he started taking care. まあ、その言葉を聞いて料理が始まりました。And ロカナダダス。so he made a bag and he just hung this bag around his neck and then he would just carry the deity. まあ、そしてご神体に縄をつけて、それでご神体をロカナダダスゴスワミは運んでいました。First, there was no Radharani. のラダラニ。まずラダラニとして。But then Janava Devi, the wife of Lord Nishananda, she had a Radharani made and Pent. So then now there's Radha Gokula, both of them, Radha and Krishna. あ、すみません、訳わかりません。パパさん。Now, the Radharani came, so now those deities, the Radha and Krishna. はじめはラーダのディーティはなかった。はじめはラーダのご神体はなかったと。So he was, I don't know when, but he started saying now it's Radha Gokulananda temple. And he was living in that area and he did all his bhajan there and he actually left his body there. で、ロカナタドオソミはラダゴクールかな、そのあたりで体を去ったですか？ So if we go to Radha Gokulananda, it's very near to Radha Raman. ラダラマンのすごい近くにラダゴクールなんだというところがあって、そこで彼は体を去ったと。And we had the samadhi of Lokanath and Narottam and Vishwanath Chakrabarti Thakur and a few others. まあ、サマディがあって、お墓ですね。ロカナタスワミとナロタマダスとビシュバラナタサクラバルティのお墓がそこにラダクマールなんだところにあります。So he had told Lord Chaitanya, I don't want to have any disciples. チャイタに言いました。私は弟子を取りません。持ってません。And Lord Chaitanya said, you'll have one disciple. あなたは一人、チャイタに言いました。あなたは一人、弟子を持ちなさい。And I will send him. 私が送ってあげますよと。So then comes the story of Narottam Das. で、ここでストーリーがあって、ナロッタマダスがやってきた。Lord Chaitanya, when he was going to Vrindavan, I think he passed one lake and he took bath there and he said he deposited his prema. チャイタニはブリンダーバンのお池に行って、沐浴したら、プレマを得た。And he told the goddess of the lake that when Narottam comes and bathes here, you give him this prema. ナロッタマもその池に沐浴してプレマを味わった。So Narottam
passed by there and he took a bath. And when he came out, he had changed. He was color was effulgent gold like Lord Chaitanya, and he looked like Lord Chaitanya. ナロタマダースは、その池に入った後で、大きく変わって肌の色とか金色になって、まるでチャイタニア自身のように変わりました。So he was going to Vrindavan, took him a long time, because everywhere he went, everybody wanted him to stay there. まあ、ナロッタマはブリンダーバンに旅したんですが、時間がかかりました。っていうのは、いろんなところで彼が呼ばれたからです。But he got to Vrindavan and he met Rupa and Sanatan, and he knew he was supposed to be initiated by Lokanath. I think Lord Chaitanya had told him in a dream or something. で、ブリンダーバン行ってルーパサナタと会うことになった。But he was extremely humble and he kept saying, no, you're the son of a king and you're educated and I'm just, no, not qualified. カナタダスはとても強力にハンブルで、あなたは王様ですとか言われても、いや、私はとても低いものですと、すごく謙虚な態度を持っていた。So Narottam asked many times. ナロタマは何回も尋ねた。And finally, he just wanted to serve. So he started, Lokanath would go in the early morning for his bathing in the forest. それで、ロカナタザースは、近くの森に行って沐浴をしに行った。So Narottam would, after he'd clean everything up really nice. ロカナタスワミの沐浴の後にナロタマダスが行って、その後の片付けをきれいにやりました。And carry the stools away and everything. So Lokanath, after a while, he was wondering who's doing this. ロカナタスワミの排泄物をナロタマダスが運んだりして、で、ロカナタスワミは誰がこういうことをしたのですかと聞きました。So he was hiding and he saw, まあでも、ナロタマダスは隠れて、いました。And so he was impressed that this son of a king would do such menial service. で、ナロタマはすごく印象づけられました。っていうのは、王様の息子、王子様が、ナロタマが自分のこんな奉仕をするということで、とても喜んだ、驚いた。So he finally agreed to initiate him. 最終的には入門を許しました。So he gave him the mantras and, that was his only disciple. まあ、弟子にしか授けないマントラをナロッタマに授けました。But Narottam, we know he ended up having thousands and thousands and thousands of disciples. タウザン、何ですか？わかんない。Nambaku, many, many, many disciples. ナロタマは何千何千の弟子を取りました。So that, everybody has a different service. Somebody can get one disciple and his disciple can have thousands. Someone can distribute one book their whole life, but that person who got that book can become a acharya. We don't ever know. So we just do whatever our work is that Krishna gives us. まあ、ですから、一人一人それぞれ個性があって、性質がというか多様性があります。それで自分が弟子一人取ったら、その弟子が何千の弟子を取ったり、本配りしても一人の人はたくさん配って一人の人は数冊しか配らないとか、そういうふうにそれぞれ違いがあります。
Now, if you read Chaitanya Charitamrita, you won't find any talk about Lokanath, even though he was very, major player there. He was the first Goswami to go there to Vrindavan, and he did so much service there. But his name is not, you won't find it. 岡田スワミはチャイタニチャイタミタでいっぱい活動してるんですが、ゴスワミにサーブしたりしてるんですが、名前はそんなに出てこない。Because when Krishnadas Kaviraj, he wanted to write the Chaitanya Charitamrita, so he was asking for blessings. まあ、チャイタ、じゃあった。チャイタニチャイタミタの筆者がチャイタニチャイタミタ、を書いたんですが、その中で、ロカナタ・ゴスワミに祈りを捧げることがいっぱい祝福を与えてくださいと祈っています。And Lokanath said, yeah, you're very qualified, but only on one condition. You don't put my name in it. まあ、あなたは、ロカナスワミは言いました。あなたはそれだけの資格がありますよ。これなんて書いてあったかな。あなたは、ただ私の名前を書いてない。いや、私の名前は絶対載せないでくださいと、言いました。はい。ありがとう。私の名前は載せないでくださいと、ロカナタ・ゴスワミは言った。Most of us would be thinking, well, I hope you mention what a good devotee I am. まあ、一般的には私は偉大な献身者なので私の名前を書いてくださいと、まあ、いうことが一般的です。So we don't find any books or anything where they talk about Lokanath Swami very much. But we know this basic information. まあ、どんな本とかになってないので、ロカナタ・ゴスワミの話は、でも私たちは、まあ、いろいろ知ってます。So he was very, very austere in his place where he lived, and it's right there, it's almost right next to Radharaman Temple. とても苦行の人で、まあ、ラダラマンテンプルの近くに位置していました。And he did his bhajan, he did all, and he left his body there. まあ、バジャンとかを彼は書きました。When Vishwanath Chakravarti talked, when Vishwanath Chakravarti came to Vrindavan, ビシュバナタ・チャクラバルティがブリンダバンにやってきました。he somehow had the Radha Gokulananda. Then he moved and lived with Lokanath. まあ、ビシュバナタ・チャクラバルティが、ロカナタ・スワミのとこに、違いない。You stayed with him there. ラダ・ゴクラナンダを通って、彼のとこに来た。And that became the Radha Gokulananda temple. でそこが、すみません、そこが来た場所がラダ・ゴクラナンダテンプルという場所になった。その二人があった場所ですね。This is the Radha Gokulananda temple. This is the altar. Can you see the picture? Yes. Face and the temple. These are the deities there? No. Picture. Swami no one. No. Picture. Sadhu no picture. Now you see? Yeah, deity.
ラダ・ゴク Yeah, ラ so ナンダ。 this deities is Radha Gokulananda. このご神体がラダ・ゴクラナンダ様。 Now, the Radha Vinod is not the original. The original is in Jaipur. で、ラダ・ゴ、ビノーダ、ラダ・ビノーダは、ブリンダーバンにオリジナルがある。 So the small deities, and then the next one is Vijay Govinda, Baladev Vijayabhusan's deity. ビジャー・ゴビンダというのはバラデーバ・ビディア・ブーシャンのご神像です。And Radha Gokulananda. でこっちがラダ・ゴクラナンダ。 Then there's a small deity there that's Lord Chaitanya, 小さなご神体がシュチャイタニャ。 worshipped by Narottam Das Thakur. シュチャイタニャはナロッタマダースが崇拝していました。 And Vishwanath Chakravarti Thakur built that temple. ビシバナータ・チャクラバルティがこの、お寺を建てました。 So it's a very blissful temple. It's not really big, but the Samadhi area with Narottam Das, Lokanath Das, and Vishwanath Chakravarti and a few others is a very wonderful place for a kirtan. まあ、ここではお墓がナロッタマダースのビシバナータ・チャクラバルティともう一人のロカナタとの3人の美しい、お墓があります。 And this, you see another picture now, the small. はい。なんか That's ゴバ a ルダン Shila. ゴバルダンシーラ。 Lord Chaitanya gave to Raghunath Das Goswami. チャイタニアがラグナタダス・ゴースワミにあげた、ゴバルダンの石です。 And it has a dent in the top because Lord Chaitanya holding it and his thumb melted the stone. So there's a fingerprint of Lord Chaitanya, thumbprint. チャイタニアが触れたら溶けちゃった。タバさん、そう So that one lives in that temple also. まあ、そのご神体がそのまま、お寺に祀られています。 So, of course, all the Goswamis were completely humble, but Lokanath especially, exhibited humility as his main quality. まあ、6年のゴースはみんな謙虚ですが、そのロカナタは特にスーパー謙虚でした。 He didn't write anything. まあ、記述したものは何もなかった。 People saw how devoted he was to Radha Vinod, and they offered to build him a building and give him a house, but he didn't want. ラダビノーダがのところに彼の家を建ててあげたりしたんですが、彼は断った。 But then finally there was a temple, but that was when he was very old and Vishwanath built a temple. ビシュバナタが古いお寺を建てて、そこにロカナタは住んでいた。その近くに。 So that's about all about him, but now is the Kartik time, not Kartik, Chaturmasya. 今、グリンダーバンではチャトルマーシャーのね、苦行の日です。 So Prabhupada put in the Chaitanya Charitamrita we should fast in 1 month from shock. プラパーダが書きましたチャリチャリタミタで1ヶ月は目がシャーク。 So that usually gets translated as spinach. まあ翻訳ではほうれん草となります。
So I remember a long time ago in Japan, there's two kinds of spinach, right? Horenzo and what's the other one? 日本ではほうれん草が2種類あって、ほうれん草ともう1個。小松菜。小松菜 Komatsu. Komashin. はい、小松菜。 Yeah, so Kavichandra was there and he said, why are you eating this, spinach? And they said, no, this is not spinach. This is komatsuna. ジャ And バ he タガスワミ explained が that shock. まあ、そのジャバタガスワミがなぜほうれん草を食べてるんだって言ったら、日本の方で、これは小松菜ですよっていうふうに答えた。で、ジャバタガスワミがシャークについて説明してくれました。Shock is just a general word for leafy vegetables. So like in Bengal, they cook everything. シャークという意味は、葉野菜っていう意味です。If you look at the, Radha Madhava's offering on noontime, there's so many shock, different ones. マダバのオファリングでたくさんのシャークが捧げられます。So anyway, then the next month is yogurt because that's a very hot month and it's tapasya, then milk. まあ次の月はヨーグルトの断食の月で、まあそれは暑いのでそういうことになっている。But the main idea of all these Ekadasi and Kartik and the Purushottam month, which is coming up, the Chaturmasya, is to chant and hear more. まあ一番重要なのはエカタシー、カルティック、チャトルマーシャ、プルショッタママンスというのは聞いたり唱えたりすることが最も重要なわけです。Not just to fast from something you hardly ever eat anyway, but まあただ単に苦行して食べないというだけではそういう意味ではないと。it's a little, the shock fast, it's usually the season where there's lots of shock in the market, so it's a little bit tough. まあちょっとした苦行で、まあシャークの時は食べない。そのマーケット行くとその種がいっぱい売ってます。So we try to increase our Sankirtan, increase our Kirtan Melas, increase prasadam distribution, increase book distribution, and everything else is extra. まあその意味としてキュータンを増やす、キュータンメーラーを増やす、プラサーダをもっと配る、本をもっと配ると。で、そういうふうに拡張させていくという。All right. So Narottam Das, of course, is another story, but he made all these beautiful bhajans that we sing, Shri Guru Padma, Shri Krishna Chaitanya Prabhu, Jaya Nilo Prema Dana. So many Narottam. He's putting the entire Vedas into one little song. So much expertise. まあ、ナルタマダスはとてもエクスタティックなバジャンをたくさん、記述しました。Okay, let's see if we have any comments or questions. I have some time. どうぞ、ご質問とかコメントをどうぞ。Yeah, Narottama Das is six Goswami is all perfect devotee. Perfect devotee, pure devotee で、特徴って何でしたっけ？is a humble, right? So, Narottama Das is more humble. It's a very, very, very interesting point. Yeah, with devotees, we should be having a contest who can be the most humble, but not pretend to be humble, really humble.
やまあ、献身者は、本当の意味での謙虚さの競争を、コンテストをするべきだ。作ったもんではなくて。And humble means we're not trying to be honored by someone else. ハンブルの意味は誰かのオーナーってその支配者にっていうことなろうとするのではない。Because that's in the mature world, we want to be honored. We want people to honor us, recognize us. まあ、物質世界ではみんな自分が主人になりたいと。で、みんながしもべにしたいと思う。I'm your mother. You have to do whatever I say. 私はあなたのお母さんだからお母さんの言うことを全部聞きなさいとか。I'm your husband. I give you everything. You bow down. 私は夫だからひれ伏しなさいとか。But Krishna is not like that. Krishna doesn't, in Lord Chaitanya told us, we're chanting Hare Krishna, Amani Namanadena, offering all respect to others, but not expecting anything in return. クリスナはそうではありません。例えば、チャイタニアは、ハープラブは、アマーニナマデナだと、アーダーネだと、あらゆる敬意を受け入れようとしないし、逆に自分があらゆる人に敬意を払う。Offering all respect to others, but not expecting anything. 自分の尊敬の礼をすべての生命体に捧げます。All right? Yes, thank you very much. どうぞ。ちょっとSo six Goswami, they have a relation is very, very sweet, right? Because they are very intimate Krishna devotee. So devotee and devotee very high, very, very sweet association. Let's come together to listen to Raghunath Bhatta Goswami recite the Bhagavatam. バガバタム。ラグナータ・ゴスワミがそのバガバタムを語ったと。で、まあ、6人のゴスワミはみんな、濃厚な関係を持っています。ハレクリシナ、ハレクリシナ。グルマハラージが、ナロタマダースの曲で、グルマハラージが一番好きな曲っていうのはどれActually asking what Narottama Das have many songs, right? So which one you like? Best song? The ones I know the best, I like the Guru, Shri Guru Charnapadma, Shri Krishna Chaitanya Prabhu, Jaya Koramo. この2曲。There's many others I can't think offhand, like what we sing. We should sing more often, and we should study them. もっと歌って私たちはもっと学ぶことができます。ありがとうございます。ありがとうございます。Look at the list, it's we have the songbook and but we don't really we used to sing them all much more. もっと歌うべきです。Yeah, we have a Japanese songbook very before we translate. It just has the main ones, but Yeah.
まあ、主要なのものだけの日本語の訳があります。 Hari Hari Bipale, that some say that was Prabhupada's favorite. まあ、ハリハリビパレバナバっていうのは、プラパダがお好みだった曲です。 I've wasted my life. I have this valuable human form of life, but I didn't worship Krishna. Radha and 自分 Krishna. は人生の大部分を失ってしまって、無駄なことをしてしまった。クリシュナに捧げることをしなかった。 Now he says, the treasure of divine love in Goloka Vrindavan is descended. It's the congregational chanting of the holy name. チャンティングを一緒にすることで、ゴーローカーブリンダーバンからの祝福、喜びがやってくると歌いました。 That's a very famous one. 一番有名な歌です。 Golokera Premadana Harinama Sankirtana. はい。ゴロケラプネマダナ、ハリナマサンキルタン、その歌。 The day and night my heart burns in this fire of worldliness. まあ、昼も夜も私のハートは、熱によって焼かれてしまった。 So he attributed this, lamentation a lot, that I wasted my life. I'm not worshiping Krishna enough. はい。ナロタマダースは、まあ、私の人生がもう無駄になっちゃったと、クリシュナをworshipしなかったという嘆きの歌がいっぱい作りました。 Because we're always lamenting, but we're lamenting, I lost my money or nobody loves me. But he was teaching us how to really properly. まあ、私たちも嘆くわけですが、お金なくなったとか、もう落ち込んじゃったとか。でも、ナロタマダース・タークルは正しい嘆きを教えてくれます。 I've been teaching in academy those songs. I already taught 2 of them by Narottama Das Thakur, and I'm going to teach more this year. Good. It's very important. It's such an easy, quick way to understand the Bhagavatam, because he just packs the whole Bhagavatam into one song. まあ、これは Bhakti とて notes. も、はい、とても今、簡アカデミーで、何曲も、教えて始めています。で、今、2曲、ナロタムダースの教えたんですけど、今年はもっともっと教えるつもりです。で、このナロタマダース・タークルの歌はとてもシンプルで、しかしエッセンスが書いてあります。それはシルマダ・バガバタムのエッセンスが凝縮されている。 So good. And we're singing every day, Shri Guru Charana Padma. まあ、毎日 Another one, Hare Haraya Nama Krishna. いや、シグル That's チャ about ル the ナ Goswami. まあ、これらはゴースワミが記述した歌です。シグルチャラナパドマ、ハリハラヤナマクリシタ、ヤダバヤナマハ。 Very deep. とても深い歌です。 And Prabhupada even gave a purport. プラパダはそこに解説を書きました。 Okay, good question. So let's practice those sometimes まあ、時々ぜひ練習してください。 and study the translations and if you have Bengali guests, they will go wild when you sing these. まあ、ベンガリーのお客さん来たら、まあ、うまく歌えると思います。
Okay, anything else? ロカナタスワミの his disciple is Narottama, right? Yeah, it's only Yeah. disciple. The eternal relation is a eternally Yeah, good and Yeah. まあ永遠の関係が2人にあります。何か大丈夫ですか？ちょっと僕の役だと分かんなかったかもしれいえ、とてもよくわかりました。ありがとうございました。ない。いや、ありがとうございました。okay, anyone else? 他にどなたか、どうぞ。All right, we can leave it. It's getting late for all of you. Thank you. Chance book distribution ki jai. はい。じゃあ、His Holiness Kavichandra Guru Maharaj ki. じゃあ、じゃあ、 Everyone pray. We want to get the whole Bhagavatam in Japanese in the next 5まあ years. 皆さん祈ってください。シュリマドバガバタムの全セットが日本語でできますように。Yes. Maybe quicker. とても多分早く。 And Chaitanya Charitamrita. そして、チャイタンチャイタム。 Okay. はい。 Meanwhile, in order to become philosophically good and be able to preach to Mayavadis, I recommend everybody to read in the Krishna book that one of the last chapters, that prayers are the personified Vedas. まあ哲学を学んで、マヤバディの哲学を打破する。で、クリシュナブックの4巻のところですよね。ベーダ権現の祈りというのがあります。それを学んでください。All the questions and all the answers are there. まあ、すべての質問の答えがそこにあります。Okay. Yeah, So thank you. homework assignment. Read that chapter. あそこの章を読んでください。ありがとうございます。 Thank you very much. ありがとうございま Hare した。 Krishna. ありがとうございました。ハ Hare レーク Krishna. リシナ。ハレクリシナ。朝早く、朝早いのかな。あ、グル Rama マジ、 Rama Hare. そちらは何時ですか？ What time do you have now? 12 o'clock noon. ああ、 good afternoon. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Ram Ram Ram. Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram Ram, Hare Hare. Oh, Ranga. ゴーランガバイバイ。ロカナダダース、ディスアペランスでピー、キー、ジャイ。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。あ、これからスコアを送ります。ハレクリシナ。二大さん、よろしくお願いしまします。た。助かりました。いやいやいや。もう私最近訳せないんでよろしく。ありがとうございました。助かりました。とんでもないです。ハレクリシナ、ありがとうございました。ハレクリシナ。ハリー。どれがこれでしょうね。これ